Bonsoir à toutes, bonsoir à tous. Alors je commence donc, hein, c'est ça, on commence, voilà. Merci d'être là. On m'a demandé en tant que parrain de réfléchir à un spectacle littéraire pour ce samedi soir. Et quand le lecteur en tête m'a demandé ça, je me suis souvenu que j'avais fait ma première lecture public ici à Laval. J'avais fait mon premier atelier d'écriture ici à Laval. Et donc, je me suis dit, pourquoi pas vous proposer quelque chose que je n'ai jamais fait encore. Et comme j'avais aussi fait une lecture dansée ici à Laval, je me suis dit, on va mélanger les vecteurs d'expression et pourquoi pas faire une lecture dessinée. Ce que je veux dire par là, c'est que ce qu'on va vous présenter, Wana et moi, ce soir, c'est quelque chose d'expérimental, d'improvisé. Mais l'idée, c'est d'essayer de rendre la littérature plus festive. Voilà. Enfin, en tout cas, de lui donner d'autres vecteurs que ceux des pages. Le texte que je vais vous lire et qui, j'espère, va inspirer Wana, c'est Avis de tempête, qui fait partie du recueil de textes paysages. Les textes ont été écrits par les 10 auteurs qui ont fait une résidence ici à Laval. Voilà, Avis de tempête. Aujourd'hui, comme hier, novembre de bruine, couleur terne, crachin poisseux cumulus, une caricature de tristesse, chape de plomb écrasée sur la ville, tête basse, mains dans les poches, l'humeur en berne, seule, sans toi. J'hazarde un pas devant l'autre vers rien. Je continue. Un matin blême sur les rives boueuses de la Mayenne, je suis l'itinéraire, le même chaque jour, depuis des semaines déjà. L'après-nous, les points d'interrogation. Voilà le véritable premier jour d'automne tout gris, brun sale et humide, une atmosphère funeste. Je suis exilé de toi. Je suis exilé de toi. Un souffle venu d'en haut tourbillonne autour de moi, il emporte les syllabes de ton prénom. Je te hurle aux quatre vents, te rugis dans mon désert, t'es égaré dans ma steppe. Où es-tu? Tout décor a disparu, je reste en quête de toi. Femme énigme, territoire farouche où j'aimerais m'enfuir durant une éternité, d'où je ne reviendrai plus. J'ai mal. Marche sans but. J'entends les bruits du monde, de la vie. Je souffre dans la marge, dans une bulle percée, mon cœur en lambeaux. Une rafale soudaine venue du ciel déforme les jolis traits de ton visage. Il brouille les reflets éphémères sur l'ondulation des flots. Finalement, tout s'évapore, disparaît. J'allais dire toujours. Je suis le résidu insignifiant d'une eau calcaire dispersée dans l'atmosphère. Ma solitude demeure longtemps après la faim, poussière sèche. Lit de rivière stérile, mamelle, tarie. Je suis l'absent, fossilisé.
Tu pars et moi, je me fonds dans le paysage abandonné, deviens statique, une relique minéralisée, une pièce brisée au musée des vieilleries, un tas d'ossements qui encombrent les couches sédimentaires d'un passé très lointain. J'accepte le statut de vestige, j'incarne ta préhistoire, un symbole de l'avant ta vraie vie. Je ne représente plus que quelques anecdotes furtives ensevelies dans ta mémoire dont tu te rappelleras parfois, peut-être. De brèves apparitions qui nous ressemblent lorsque nous scintillons de mille feux et moi, toi et moi fusionnions en une voûte céleste, coupole étoilée. Nous narguions les planètes, chevauchions les satellites et perturbions leurs orbites. Moi, alerte dans ton sillon, partout. Partout dans l'univers des songes infinis. Mais il fait trop froid ici dans le sous-bois qui borde le cours d'eau. Je fais la grimace. Je serre les poings sur ce chemin que nous parcourions encore l'été passé, lors de courses courbées pour éviter les branches, s'esclaffer comme des enfants pris la main dans le sac, le regard brillant de malice. Mais il manque les feuilles et les fleurs ont fané. Une manière de me signifier une fois de plus que jamais, jamais plus jamais ensemble l'on rira, car déjà tu t'éloignes vers un autre là-bas. Pour nous, je souhaitais plus que tout la constance des roseaux, la vivacité des ruisseaux de haute montagne, la pérennité des pierres, la sagesse des falaises, la fidélité des chemins millénaires que suivent les lièvres et les renards dans les broussailles, près des rives de la rivière, la routine de la lune qui rythme les marées, la régularité des cycles solaires, le confort des sentiers battus, balisés de fougères et d'un humus épais pour ne jamais glisser ni trébucher. Plus j'y pense, plus j'insiste, de toi et de moi, en vérité, c'est l'amour qui perdit. J'ai tant de mal à croire qu'elle est partie, tant pis. C'est drôle. Je fantasme un coin sauvage ici, en contrebas du centre-ville, à peine 10 mètres de dénivelé, un peu d'herbe, de la terre et de l'eau. Ils aident à m'évader, à te retrouver. Toi, ou plutôt la réminiscence de ton ombre à mes côtés. Tu prends ma main, pivote autour de moi. Ta coiffure frôle mon visage, puis tu dissimules le tien sous les feuillages. Parmi toutes les odeurs qui virevoltent dans l'air, je choisis celle qu'aucun humain n'a forgée. Les tiges que tu frottais délicatement entre ton pouce et ton index, le pollen saupoudré sur la pulpe rose de ta lèvre, alors tu souriais et moi je t'embrassais. Elle, allongée sur la lande fleurie au printemps avec sa robe rouge,
Ses bras ondulaient sur ses flancs à la manière des ailes d'oiseau, comme pour prendre son envol. Tu étais mon ami prairie, cocktail printanier de parfums, kaléidoscope de couleurs chaudes, espoir des beaux jours à venir emmenés par la brise, lorsque sous toi fondaient les dernières traces de givre. Aujourd'hui arrivent les crépuscules qui brunissent les feuilles, les voiles de nuit qui figent les sols, emprisonnent les branches, les tiges les plus frêles, dans un vernis translucide. Translucide. La mélancolie à perte de vue, même quand enfin l'aube pointe, à l'instant maudit où, m'extrayant seul de la torpeur du sommeil, m'accueille de vastes pâturages arides jusqu'à la fin des temps. Je suis la terre jachère. Je suis la terre jachère délaissée, en proie aux nuisibles, aux parasites. Je périclite lentement. L'écho du glas inéluctable sonne encore et encore sur nos soirées sans temps, comme un mauvais augure lancinant, persistant, une torture de chaque instant. Un masque ténébreux sur mes rêves d'avec toi, sur mon envie de m'arrêter sur ton ventre le temps d'une épopée, de me reposer en toi, m'allonger sur ton corps. Toi, pays des azurs fantasmés, rivage clément au secours du naufragé, le remède à ma dérive, le remède à ma dérive. Plateau qui culmine et plane sur mes horizons solitaires. Tu es le sommet convoité par l'aventurier, mais une cime mouvante, en perpétuelle révolution. L'insaisissable, ce toi qui vins à moi et m'a quitté, selon ton bon vouloir. Oui, je rêvais. Je rêvais de t'envahir, de t'enserrer à jamais sous mon épais manteau de glace éternelle. Pour toi, je serais devenu l'avancée irrésistible d'un glacier débordant de la force tranquille, de ce qui fige les espaces et tout ce qui vit dans le silence, le suave et la paix. Tu luis. Cette fois, ce sont des milliards de fins cristaux de glace incendiés sous les rayons rouges d'un soleil de l'Arctique.
Toi, femme pôle, havre immuable, vers qui, aveugle, je tends. Jusqu'à basculer de l'autre côté, vers le vide stellaire, la quiétude du cosmos. Dans mes rêves, ta bouche à faune s'ouvre, puis plus rien. Je t'aurais offert l'immensité des campagnes, l'immobilité des banquises, le magnétisme des roches et l'infini des fonds marins. Tu incarnes les secrets des ténèbres, danse de la taïga, le mystère des abysses inconnus, là où s'assoupissent côte à côte les monstres et les dieux. Tu es la terre qui apaise et nourrit, s'effrite et engloutit, l'éruption volcanique qui fascine, détruit, puis ensemence à nouveau. En souvenir de nous, lorsqu'hier encore, nous étions furie, jungle exubérante, se renouvelant sans cesse, nutriment des ardeurs et des excès, énergie luxuriante, débordante de vie, course effrénée d'écosystèmes organiques, toujours plus haut vers l'astre solaire, sueur sur tes tempes, gouttes de sel sur mon front. Des sonates de soupirs s'échappent de ta gorge, elles attisent mon appétit de t'entendre haleter encore plus fort, à t'en consumer les poumons et dessiner l'abandon sur le velours de tes joues. Je me métamorphose en alizé puissant, un courant océanique dévastateur te lézarde en secret invisible. Il irrigue et réchauffe les pentes entre tes cuisses, je te bois. Mon palais déborde de ton suc, ensemble jusqu'à l'ivresse. Je laisse tout derrière moi. J'ai quitté la ville sans m'éloigner des flots. Le courant me guide et je préfère marcher très lentement. Ne rien perdre de ton souvenir qui pourtant me pique. Je joue un cache-cache douloureux. Il tourne, me noue le ventre. Je m'enfonce dans le brouillard, progresse à tâtons. C'est bien toi que je cherche. J'espère te deviner une fois de plus de l'autre côté de la brume. J'anticipe tes mouvements longs et ronds, une symphonie de battements de cœur dans ma poitrine. Laisse place à une série de berceuses. Toujours c'est ta voix. Je la reconnais. Elle susurre des chansons, du miel. Moi, je retiens surtout la tiédeur de l'air que tu expires. Mouvements imperceptibles qui agitent les ailes de tes narines. Tu es magnifique. Tes lèvres s'entrouvent. Une grotte ouverte prête à m'accueillir dans le gouffre des merveilles. Y penser mes plaies. Laisse-moi hiberner en toi.
Longtemps je fermerai les yeux pour qu'à jamais tu me veilles. Tu siffles, fredonnes des refrains imaginés, seulement quelques mots, des sons fragiles, juste des syllabes soufflées à mes tympans. La joyeuse ritournelle des amoureux. Ces notes s'affirment, reproduisent de fragiles empreintes sur la vapeur de souvenirs. Elles tracent les contours d'un pays qui te ressemble. Des vallées, des crêtes, des plaines. Et le canyon abrupt glisse vers ta faille béante, chair à vif, là où le haut de tes jambes et le mont tapis de mousse protègent ton ventre fondu. Et voilà. Les images reviennent, les senteurs aussi. Sous mes doigts, palpite ta peau. Au-dessus de nous s'annonce une canicule. L'air est lourd, humide. Un orage d'été gronde à quelques millimètres de la pointe de tes cheveux, un éclair vermeil strie le bleu des cieux. C'est moi qui te regarde. Mes yeux se consument de te voir. Je recommence. C'est moi qui te regarde. Mes yeux se consument de te voir. Je recommence. L'intempérie menace. Un mouvement d'envergure se met en route. Un séisme, puisque incontrôlable, une force nous entraîne l'un vers l'autre. Une onde brûlante préfigure les prémices d'un grand fracas. La tectonique de nos corps s'ébranle. Tu m'aspires, je te dévale. J'accours et te choque. Ton poids contre moi, tu me bascules, je ne résiste plus. Un peu plus près, nous nous unissons, ne formons bientôt plus qu'un seul et même amas, créature bicéphale. Nos chairs se plissent à l'endroit des contacts, nous nous métamorphosons sans plus savoir nous arrêter en un relief mouvant, inédit, une planète singulière qui tourne et se tord sur l'axe fou de nos bassins. Frénésie. Je deviens tremblement de terre lorsque tu bouges en moi, caldeira qui m'est chère, en voie d'affaissement sous tes vigoureux assauts, membres électrisés, températures insoutenables à la surface de toi, d'âme, magma. Une émission de lave au sortir de tes lèvres, déesse créatrice de nouveaux paysages. De nouveaux paysages. L'endroit béni de ma terre conquise au sol liquide, parfois des larmes, la gaieté, souvent, une promesse de bonheur, toujours tes eaux, celles qui naissent de nos corps emmêlés, lorsque tu génères des lacs, un fleuve à la lisière d'un sein, au carrefour de ton cou et de ma langue, jusqu'au geyser magique jaillit subitement du plus profond de toi, femme pays, où il fait si bon vivre, fête de la démesure, mirage au milieu du désert devenu réalité, plage de sable fin où le sourcier se repose un instant, grand prêtre adorateur du prodige. Je créerai une religion sans dogme,
le culte de toi, pour célébrer chaque nuit, le miracle des étreintes sous la lune. Prière sur les pointes durcies que tu taquines en gémissant. Solennel, digne, je te lirai la Bible de l'ardeur, la Bible de l'ardeur. Tu m'enseigneras les innombrables commandements de la tendresse et des plaisirs. La langue tirée pour se délecter et verser le limon fertile sur les passions arides. C'est pourquoi ma lèvre voyage vers les berges et s'invite sur ton torrent. Tu vois, je n'oublie rien. Plonge sans cesse en toi et revis nos instants. Dans ma mémoire vive, j'ai dissimulé la carte de ton corps, les gravés à l'encre de sang sur le parchemin de ma peau, qui jamais n'effacera nos jours de cris. Fille éternité, enfant prodige de Vénus, je respecte le plan très précis qui mène à tes trésors, celui que tu as écrit de la pointe de tes dents ciselée aux lames de tes ongles et sur mon épiderme, je butine encore l'écho du parfum fauve laissé par ta salive. Je suis l'assoiffé du retour torride de la paume de tes mains. Quand tu façonnes à ta guise les contours qui m'enveloppent, tu te fais sculptrice de nouveaux territoires, exploratrice de mes endroits secrets, parfois vallées encaissées, savanes hérissées d'arbres nus, brousses, dunes, stalagmites et enfin avalanches, vacarmes. Où s'est perdu le trait blanc qui remplaçait tes yeux? J'aurais tout donné pour le saisir, le conserver, pour adorer l'étincelle immaculée sous ta paupière, la garder dans ma main, qu'elle devienne ma boussole, mon étoile du nord jusqu'au bout de la terre. Je marche, je marche, je marche, me perds et te cherche. Quand reviendront donc les temps de fièvre et d'escalade de tes côtés lobés? Terrain meuble, sous la pression délicate de mes phalanges. Le désir me ronge, me réchauffe. L'hier est maintenant une ronce. Je saigne. Me manque le goût fondamental de tes marins salins. Les moments bénis parmi tous les miracles, où tu m'appelais à l'ascension de Tandoé, moi, enivré du nectar qui abonde dans ton étang aux frontières boursouflées, j'hésitais sans doute à replonger dans ton puits là où palpitent des merveilles.
D'abord gravir lentement, une à une, les 2 collines, puis descendre sur tes hanches en fermant les yeux, coucher ma poitrine nue sur le tissu tendu des rondeurs, excroissance magnifique du territoire où se dresse un duvet invisible, frisson, une caresse sur mon front, posée sur ton épaule. Tout se bouscule encore et je suis sous. Je souris. Tu es magnifique. Tu es magnifique sous mon œil qui te dénude. J'espère encore que tu reviendras vers moi. J'espère encore que tu reviendras vers moi. Flâneur enflammé sur la géographie de l'aria de ta tête, géomètre tremblant de chaque millimètre, de la racine de tes cheveux jusqu'à la soie sous tes orteils, sur ta délicieuse gorge que seules les extrémités de moi arrivent à effleurer à chaque passage furtif. Je souffre de nostalgie chronique. Je souffre de nostalgie chronique du manque de tressaillements en cascade, d'irruptions aléatoires. J'entrevois une ligne irrégulière, escarpée là où s'arrondit ta lune, un paradis. Le sentier profond qu'on se creuse terrain. Tu tentes de te retourner, tant l'ouragan se déchaîne, soubresaut de ton menton jusqu'à mon bras. Je te retiens. Je te retiens, je persiste et m'enfuis de plus belle vers la rosée d'amour, vers la rosée d'amour. L'effluve de la déraison. Magie de la fleur éclose sous ton aisselle. Femme sortilège. Toi seul mijotes la potion des douces malédictions. Tu m'ensorcelles. Tu me combles de joie. Tu me combles de joie. Je hume et hume encore jusqu'à t'enlacer. Je te happe. Balbutie pourtant quelques secondes, mais ne sais pas résister à l'appel du calice. L'appel du calice. Joyeux qui se dévoile alors que s'épanouissent les pétales gorgés de désir, je m'immisce. Je suis ton promeneur égaré, curieux dans tes alcôves, navigateur à vue, soumise au gré de tes sursauts saccadés. Tu coules, je te tangue, un passager clandestin sur un esquif si frêle qu'il dérive. Je me noie. J'emprunte la courbe raide au bout de ton aine lorsque les secousses se multiplient. Femme paysage.
tourmenté par des énergies ancestrales, ruissellement volcanique délivré par la pression des lèvres, collision qui me secoue, tu te cambres, me saisis, ta morsure fait du bien, ta morsure fait du bien. Je me raccroche à toi, ma compagne, mon rivage. Tu ouvres et recueilles le raz de marée irrésistible, ultime vague, vagabonde. Elles s'éteignent doucement. Elles se meurent sur des récifs, aux abords de ton île, là-haut de souples bouclettes plient un peu sous le souffle encore moite de mes mots murmurés. Aujourd'hui, supplicié, j'agonise. Ton absence m'assassine. Un dard planté dans mon échine. Des milliers de baisers se perdent sur le chemin de halage que j'arpenterai des centaines de fois. Que j'arpenterai des centaines de fois s'il le faut pour m'abreuver de crachin. Et plonger dans la mémoire. Je t'aime encore. Merci beaucoup et un applaudissement spécial pour Wana qui a accepté cette expérience littéraire. Merci beaucoup Wana. Bonne continuation, le festival ne s'arrête pas ce soir.